okupatsirani nkhani ndine Chisomo Nyirenda poyamba mitu yake za gawo lachiwiri la kalembera wa voti zokambirana mnyumba ya malamulo lachinayi anaziyimitsa chifukwa cha kusamvana pa nkhani ya Samia Suleiman. Pali nkhawa yakuchuluka kwa ngozi mgawo la msewu wa M1 omwe akukonzanso. Mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la DRC Felix Tshisekedi wakumana ndi mtsogoleri wa dziko la America Joe Biden yemwe akucheza ku Angola. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe loona zachisankho lati likuwunikira ngati nkoyenera kuonjezera masiku a gawo lachiwiri la kalembera wa chisankho potsatira madandaulo omwe lalandira kwa magulu okhudzidwa kuti anthu ambiri sanalembetse. Wapampando wa bungwe lachisankho a Annabel Mtalimanja wati bungweli lilengeza ganizo lokhudza atsogolo la nkhaniyi posachedwapa, koma ndalama zoonjezera masiku a gawo loyamba zilipo kale. Iwo analankhula izi pomwe amayendera malo omwe mukuchitika kalembera wa chisankho kumpoto chakummawa m'boma la Mzimba. Noyo Nkubwi ali ndi ripoti ili. Chiwerengero chikuonetsa kuti anthu 2.4 miliyoni okha ndomwe adalembetsa mkaundula wa kalembera mu gawo lachiwiri la kalemberayu mwa anthu 3.9 miliyoni omwe adawayerekeza, pomwe bungwe la Malawi Electoral Commission lidalengeza kuti liwonjezera masiku ochitanso kalembera ku maboma omwe anali mu gawo loyamba akangomaliza kalembera mu gawo lachitatu. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja wati komishoni ikuwunikira madandaulo omwe anthu adapereka opempha bungweli kuti liwonjezerenso masiku akalembera ku maboma omwe anali mgawo lachiwiri. Madandaulo atifika ndithu ndipo komishoni kulingalira komanso kuwunikira kuti kodi ndima yachiwiri inayenda bwanji. Ikamaliza kuwunikira ilengeza ndi kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti kodi chisankho chiganizo chimene chachitika ndi chotani. Polankhula atayendera malo ena omwe muchitika kalembera wa chisankho mgawo lachitatu kumpoto chakummawa kwa boma la Mzimba, Justice Mtalimanja anati zonse zili mchimake kuti aonjezere kalemberayu m'maboma omwe anali mgawo loyambirira akangomaliza gawo lachiwiri la kalembera. Ndi extra budget koma ndalamayo ilipo ndithu, kuti sikuti anthu adere nkhawa kuti ndalama palibe ndi extension sichitika, iya anthu asaganize motero. Kuyendera malo omwe muchitika kalembera wa chisankhoyo monga pa Ekwendeni Secondary School, Ekwendeni CCP komanso pa School ya Primary ya Bwengu zinaonekeratu kuti malo ena anthu akupita maunyinji pomwe malo ena akupita mothonya. Koma mmodzi mwa mamonita pamalo olembetsera a Bwengu a Anisi Nguluwe atiuza kuti chiwerengero cha anthu omwe akufika pamalowa chayamba kukwera kusiyana ndi mbuyomu. M'malo mwa Zodiac ndine Nowo Nkubwi. Zokambirana za lachinayi mnyumba ya malamulo anaziyimitsa potsatira kusamvana komwe kulipo pakati pa aphungu a boma ndi zipani zotsutsa pa nkhani ya phungu wa DPP a Samia Suleiman. Mbali ya boma idanenetsa kuti nyumba ya malamulo ichotse pa udindo a Suleiman ati chifukwa chophwanya malamulo a nyumbayi. Aphungu a boma ati Suleiman anaphwanya malamulo a nyumbayi poyendera malo osungira fetereza otsika mtengo ngati wapampando wa komiti ya zaulimi, ngakhale adawayimitsa kwa masiku asanu potsatira mkangano omwe udabuka mnyumbayi posachedwapa. Imon Piringu ali ndi ripoti. Munali mpungwepungwe mnyumba ya malamulo lachinayi pomwe mbali ya boma komanso yotsutsa boma sizimamvana ngati kunali koyenera kuchotsa pa udindo wa pampando wa komiti yoona zaulimi ya nyumbayi a Samia Suleiman. Phungu wa chipani cha Malawi Congress pakati cha kummawa kwa boma la Dedza a Joshua Malango anati a Suleiman anaphwanya malamulo popitirira kumagwirabe ntchito ngati wa pampando wa komiti pa nthawi yomwe awayimitsa kulowa mnyumba ya malamulo kwa masiku asanu, kotero ati achoke pa udindowu. Komatu izi sizinasangalatse mbali yotsutsa yomwe inatuluka mnyumbayi poonetsa mkwiyo wawo. Bata litabwerera, wachiwiri woyamba kwa sipika wa nyumbayi Amadalitso Kazombo analengeza kuti ofesi ya sipika ifufuza a Suleiman, koma anatsindika kuti phunguyu abwereranso lolemba mnyumbayi chilango chake chikatha. A Richard Chimwendo Banda ndi mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi. Phungu wa nyumba ya malamulo ku Mchisi South ananena kuti Honorable Samia Suleiman akakankhachisanu akuvutitsa nyumbayi komanso akuonetsa kuti ndi oderera amene akuphwanya malamulo okhudza nyumbayi. Komatu mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma a George Chaponda wati ndi okondwa ndi ganizo la wachiwiri kwa sipikayo. Kugwirizana kwambiri ndi first deputy speaker. Gamulo limene achita iwo nthawi imeneyi asonyeza kuti ndithu
kutengapo mbali, angoona vuto lilipo ndiye kunena kuti tiyenera kuchita izi. Nthawi ya mamawa ija ife tinali ukondwa kwambiri, tinali kuganiza kuti akutenga mbali, chifukwa tinali kuganiza kuti nthawi yomwe ija iwo akanangonena kuti ine nkhani ndikuyipitisa kwa spika zikanathera pompo. zokambirana mnyumbayi zipitirira lachisanu m'malo mwa Zodiac mu mzinda wa Lilongwe. Ndine Imon Pilingu. maubwenzi ogonana pakati pa asungwana achilipere ndi abambo achikulire komanso kutha kwa manja akuti ndi zina mwa zomwe zikukolezera kufala kwa HIV ndi nkhanza pakati pa amayi ndi abambo m'boma la Mwanza. Izi zadziwika pamwambo wokumbukira masiku 16 olimbikitsa anthu kuthetsa nkhanza komanso kukumbukira HIV m'bomalo. Mkulu wa ofesi yona za kadyedwe kabwino komanso HIV mu khonsolo ya Mwanza Alfred Kumwenda wauza Zodiac kuti mchitidwewu ukuyika miyoyo ya asungwana pachiswe kamba kuti alibe mphamvu zoziteteza kwa abambo. Steve Kalungwe walemba ripoti ili. Polankhula pamwambowu, mkulu wa ofesi yona za chakudya chopatsa thanzi komanso HIV ku khonsolo ya boma la Mwanza Alfred Kumwenda wati chiwerengero cha asungwana omwe akutenga HIV chikukwera kamba kakuti asungwana awa amagonana ndi abambo omwe amaoloka chipata cha Mwanza. Iwo ati ambiri mwa abambowo amayika asungwana awo pa chiopsezo chotenga matenda. Akumwenda atinso kunyalanyaza kwa makolo ndi vuto lina lomwe likufunika kugwirana manja polithetsa. Matruck drivers amene amapezeka kuti ali paboda paja alibe zochita kungokhala akudikira kuti matruck awo apangidwe kiliye amatenga nthawi ndi amene wonso kumwanza kuno akukolezera kufalitsa kwa matenda. Naye mkulu wa ofesi yona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo kumwanza If Masango ati chaka chatha ofesi yawo inalandira nkhani zokhudza nkhanza zokwana 200 kuchoka kwa amayi zomwe ndi chimodzimodzi ndi chaka chino. Amasango ati izi ndi zodandaulitsa kamba kakuti abambo ambiri amabisa nkhanza zomwe amakumana nazo. Kulekerera kukuchitika kwambiri chifukwa mwachisanzo anthu banja akangokwatirana amapeza kuti banja latha ana sakusamalidwa mu njira zambirimbiri. Zimenezo ndi zimene zikutichulukira komanso kuno kuchulukiranso maukwati a ana. Mawu ake Inkosi Kandulu ya mbomali yachenjeza atsogoleri a zipembedzo zina kuti asiyiretu mchitidwe wokaniza anthu kumwa mankhwala otalikitsa moyo a ARV ponena kuti izi zikuyika miyoyo ya anthuwo pa chiopsezo. Maumboni anawapereka pamwambowo mwa zina pofuna kulimbikitsa anthu kuti adzinena kwa adindo za onse omwe amachitira nkhanza anzawo. Ndipo maumboni ena anali olimbikitsa anthu kuti adzikayezetsa magazi ndi kuyamba kumwa mankhwala mwa ndondomeko kupatula kudya chakudya chopatsa thanzi. Bungwe la Association of Persons with Albinism in Malawi APAM ladandaula ndi kupitirira kwa mchitidwe ofukula manda omwe anayika mu matupi a anthu akhungu la albino mdziko lino. Mtsogoleri wa APAM Yang Muhamba wati mwachitsanzo nkhani zotere zinayi zachitika chaka chino chokha. Iwo anena izi dzulo atakumana ndi komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachisamaliro cha anthu pa mavuto omwe akukhudza anthu akhungu la albino. Winston Kaimira ali ndi ripoti. Nkhani zinayi zokhudza kufukula manda omwe anayikamo matupi a anthu akhungu la albino akuti zachitika chaka chino maboma monga Mulanje ndi Kasungu. Mtsogoleri wa bungwe la anthu omwe ali ndi khungu la albino Yang Muhamba wapempha akuluakulu osiyanasiyana kuti achite kanthu pofuna kuthana ndi izi. Iwo apemphanso komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachisamaliro cha anthu kuti ithandize kupempha boma kuti liwonjezere ndalama zomwe zingathandize anthu a albino m'magawo osiyanasiyana. Tikaona chaka chino mataksi ambiri achitika ndofukulidwa manda. Ndeti nanena kunena kuti timakumana ndi mavuto kwambiri tikaona madistrict mwathu mu machairs athu kuti apange access ndalama kuchoka social welfare kuti ziyathandizire nkhani ya manda kufukulidwa zimakhala zovuta. Ndeti manenanso kunena kuti pakhale directive yonena kuti anthu aku social welfare aziziwa kuti pali lamulo lokuti ndalama zimayenera kupangidwa lilizi kuti manda a munthu a albino atetezedwe. Bungwelo latinso lili ndi nkhawa kuti mwina nkhani zokhudza kuchitira nkhanza anthu akhungu la albino zingakwere m'dziko lino pomwe chisankho chayandikira. Wachiwiri kwa wapampando wa komitiyo a Bernard Chitekwe wati komitiyo ikumana ndi akuluakulu oyenera pa madandaulowa. Kudandaula kwawo kunali kunena kuti nthawi zambiri samatha kupatsidwa danga lopeza ndalama kupyolera ku nduna wa zachisamaliro cha anthu kudzera ku department ya za aulumali. Kufotokoza kwawo anatiuzabe kuti
mchaka chapitachi anathandizikako kawiri kokha. pempho lapam lakuti ndalama za ntchito zake zomwe zimadzera ku nduna wa zachisamaliro cha anthu zikwere ladza pomwe nyumba ya malamulo ikuwunika ndondomeko ya zachuma chaka chino kufikira chamawa. Winston Kaimira, Zodiac, Lilongwe. chipani cha mcp chatsutsa zomwe anthu ena akunena kuti chabera ganizo la chipani cha utm pokonza msonkhano wa chinyamata ophatikiza ndi zoyimbayimba loweruka likudzali pa bwalo la sivo ku Lilongwe. Modzi mwa akuluakulu a chipanichi omwe akonza zochitikazi injiniya Vetumbiko Mumba watiuza kuti ganizoli ndilofuna kulimbikitsa achinyamata kuti alembetse mkaundula wachisankho. Aino mboni wanji kuti iwonde amene ayamba kuoneza zimenezizi popeza kuti ineyo poyamba ndinatenga munthu wina wake kuti akhale event manager andinayamba nazizi kwamba Oktoba chaka mwezi chaka chomwe chino komano meeting yeneni yopangano shape concept yonse kuti tikhala bwanji napanga pa 19 November ndipo siku lomwelo anapita ku Sivo katenga quotation komano zathu anayamba kulengeza izizi pa 22 November 3 days after zokapana zanga ndi manager amene ocha ndinamuyitana kuti akuda bwana pakukhala izizi zokhala bwanji ndi numbo nonse pa phone pa mukamaliza interview ndikuoneseni kuti muzonse kutsimikize even quotation yako Sivo tupasaniso dated kuti date yake ndi ili ndiye muone kuti anthuwa anayamba nawo silitiro ndiye muone kuti anaba ideas zake ndi ndani. Mtsogoleri wa achinyamata mchipani cha UTM Alfredo Kispenjani Kaluwa wati sangayankhule zambiri kamba kuti amalawi eni ndi omwe akudziwa chilungamo. tiziphaso kumaona zinthu mezikuendera tigaleza kuzowa kuti akulu aja panopa akudutsa process yofuna kupanga kuchira convention ije inakanga kuti inabalalisako pamona achikulirachi so tiwena adamvesese omwena akufunanso kuti akhale relevant politically so komabe zili choncho ife cholinga chathu imene timabwera ndi ganizo limenelo meti ndi ganizo limene choti achinyamata akalembese mwaunyinji so ngati iwo atapezeke kuti kudzera kuzimene akupanga achinyamata ambiri akalembesa ndokuti even ma objectives achiyo ngati UTM ngati movement ndotakwaniritsidwa komanso ndokuti achinyamata amene atapite kumene koko ambiri ngati kuti apezeka kuti kwapita anyamata suti nda MCP fa panopa dziko limuna anthu osiyanasiyana komanso ngati movement ife tilokondwera kuti ambali aboma MCP akumakhala inspired ndi maganizidwe athu akumakhala inspired ndi kachitidwe kathu ka zinthu tikanakondwa kuti amumvesereso bwinobwino president wathu DK zimene akumakamba akhale inspired abereso ziwiri zitatu. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri khalani pomwepo. End 2024 on a high note by purchasing a residential or commercial plot at heavily discounted prices this festive season. Celebrate the season with Green Village's Christmas promotion deals. You can secure residential plots ranging from 399,000 kwacha to 6,500,000 kwacha. We are Premier Bet, more than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere. All with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play. Chaka chatsopano, machanelo anyuani. Poti munafunsa ife azuku timayankha. Wonerani, kunzirani, sewerani. Macheza ndi mbalame zochokera ku maiko ozizira. Macheza ndi mbalame za maiko onse. Wonerani mipira yosiyanasiyana yakunja ndi tsatanetsatane momwe masewero akuyendera. Zosangalatsa zatsopano. Lumikizani, yesani, dziwani. Zikutheka pa Zuku. Zuku ndi mdiru. Takulandirani nsoro nenso mitu ya nkhanizi pamene tikupitirira.
bungwe la MEC likuwunika ngati nkofunika kubwereza gawo lachiwiri la kalembera wa voti. Zokambirana mnyumba ya malamulo lachinayi anazimitsa chifukwa cha kusamvana pa nkhani ya Asamiya Suleiman. Pali nkhawa yakuchuluka kwa ngozi mgawo la msewu wa M1 omwe awukonzanso. Nkhani zina mtsogoleri wa dziko la DRC Felix Tshisekedi wakumana ndi mtsogoleri wa dziko la America Joe Biden yemwe akucheza ku Angola. Kupitirira ndi nkhanizi pali nkhawa yoti oyendetsa galimoto mu msewu wa M1 pakati pa Lilongwe ndi Kasungu sakutsata malamulo apamsewu zomwe zikupereka chiopsezo cha ngozi. Mkulu wa bungwe lophunzitsa anthu zokhudza malamulo apamsewu Athokozani Chenjezi wanena izi lachinayi pa ulendo wa atolankhani owona momwe oyendetsa galimoto akugwiritsira ntchito msewuwu. Gawo limeneli la msewu alitsekula potsatira ntchito yokonzanso msewuwu. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF lati mbali zina za msewu wa M1 zomwe omanga msewu wazitsekula kuti galimoto zitha kudutsa zitha kukhala msampha odzetsa ngozi ngati oyendetsa galimoto sasamala. Mkulu wa zophunzitsa anthu ndi kufalitsa uthenga ku bungweli Athokozani Chenjezi ndi wanena izi lachinayi pa ulendo wa atolankhani oyendera msewuwu. Achenjezi ati pomwe ntchito yomanganso msewu wa M1 kupitirira iwo apeza kuti anthu sotetezeka chifukwa chakutayirira koyendetsa galimoto. Amene angosegula taona kuti madrayiva ayamba akuthamanga kanthu kumva kukoma msewu ndi akuthamanga kwambiri zimene zikuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu amene akugwira ntchito mu msewu umenewu komanso kuyika chiopsezo cha ogwiritsa ntchito msewu amene ali ndi kuthekera kochepa kudziteteza amenewo tikamba za anasukulu anthu opuwala tunena za akabaza opalasa njinga komanso njinga za moto ndi anthu oti kudziteteza kwa kumakhala kuvuta chifukwa ngwaomba amakhala ndoti zonse imene wafika chimafikira pompopompo iwo amene uli galimoto amakhala ndoti wabisala mu chigoba cha galimoto chicha. So penense umene uwu akukonza kuti akakonzedwa tikupempha oyendetsa magalimoto kuti chonde chepesani liwiro ulendo wanu mupange plani bwinobwino kuti ndikachoka panopa ndimene msewu awukonzeramo ndikhoza kuyenda mawa zangati. Atolankhaniwa ayendera mtunda wa makilomita 102 kuchokera pa mphambano yopita ku bwalo la ndege la Kamuzu International kafika mboma la Kasungu. Ophunzira a mdziko muno ali ndi mwayi wochuluka ophunzira mdziko momwe muno maphunziro a degree ya ntchito za insurance kamba kuti University ya Mubasi iyamba kupereka maphunziro watsopano. Wachiwiri kwa mkulu wa university Ananse Chitera wati amalawi ena amakakamizika kupita kunja kukaphunzira phunziroli zomwe zimafunika ndalama zakunja zochuluka. University ya Mubasi yakhazikitsa phunziroli mogwirizana ndi bungwe la Insurance Institute of Malawi. Chikondi Mphande walemba ripoti ili kuchokera ku Blantyre. Latsopano malinga ndi mkulu wa University ya Mubasi Ananse Chitera kuthandiza kukonza mavuto omwe Amalawi amakumana nawo kukaphunzira kunja. Mavutowa ndi monga kusowa kwa ndalama zakunja kuti akalipire fizi komanso zoyendera. Achitera ati Amalawi tsopano aziphunzira phunziroli mdziko momwe muno komanso kumalipira m'makwacha. Anthu amene akugwira ntchito mu field imeneyi muona kunena kuti ali ndi certificate kapena diploma ya mayeso olembedwa ochoka kunja. Komanso apayi ngati alibe certificate kapena diploma imeneyi ndiye kuti ali ndi bachelor's degree yoti anakaphunzira kunja. Ndiyeno komano tikaona industry imeneyi ya insurance muno ndi yayikulu kwambiri. Ndiyeno tinaona kuti ndi chinthu cha nzeru ndi chinthu chabwino kunena kuti tipange respond tikhale yankho tipereke ngati solution tikhale yankho ku gap ndi vuto limene linalipo mu insurance industry. Mtsogoleri wa bungwe la Insurance Institute of Malawi Ruben Kamanga Kawelele wali kuphunzitsa anthu ochuluka zokhudza insurance zithandiza kuthana ndi mavuto omwe ali ku nthambi. So program ithandiza kwambiri kuti anthu akhale ndi degree kuyambira pa foundation komanso akhale chartered akamapita kusogoloko mwenanso kumapanga masters kotero akhala well equipped. Mkulu woona za insurance ku banki yaikulu mdziko muno ya RBM Apo Nyilenda wati dziko lino likhala ndi anthu ochuluka aukadaulo okhudza insurance omwe adzipereka mayankho ku mavuto ena mdziko muno. Ndi masaikulu omwe anachitikawo anthu ambiri anali ovutika kwa basi chifukwa kuti katundu wawo anaonongeka komanso enanso anapeza kuti ataya achibale awo. Koma tikakhala kuti tindi anthu
ophunzira bwino odziwa za insurance athandiza kuti pakhale ma insurance osiyanasiyana oti anthu akhoza kugula oti akawathandize anthu. ntchito yokhazikitsa phunziroli inayamba ndi ulendo wa ndawala kuchoka ku Blantyre Old Town kukafika ku University ya Mubasi. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Niko Mphande. kauniuni wa bungwe la akatswiri azachuma Economics Association of Malawi ekama okhudza ndondomeko ya chuma cha dziko lino wasonyeza kuti ndondomeko ya chaka cha 2024-2025 sinachite bwino mgawo loyamba. Polankhula pamwambo opereka zotsatira za kauniuniyu, mtsogoleri wa bungweli Dr. Bertha Bangala wati ndondomekoyi sinachite bwino kwakukulu kamba kuti dziko lino lalephera kutolera ndalama zochuluka kudzera ku misonkho ndi thandizo kuchoka ku mayiko ena. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma a Gladys Kanda wati komitiyi ikumana ndi bungwe lotolera misonkho la MRA pankhani, koma mkulu wa Oxfam mdziko lino Alingalireni Mihowa wati ngakhale kuti ndondomekoyi kwakukulu sinachite bwino pali zina zomwe boma likuyesetsa. Munkhani zina, mtsogoleri wa dziko la Democratic Republic of Congo Felix Tshisekedi wakumana ndi president wa ku United States a Joe Biden omwe anali ku Angola pa ulendo wocheza mu Africa. Mwazina zomwe akambirana ndi nkhani zokhudza ziwawa mdera la North Kivu komanso kulowelerapo kwa dziko la Rwanda pa nkhani zochitika ku DRC. Mneneri wa boma la America wati President Biden akulimbikitsa kufunika kokwaniritsa pangano la bata lomwe mayiko anakhazikitsa mu mzinda wa Luanda ku Angola kuti pothesa kusamvana kummawa kwa dziko la DRC. Pangano la mtendereri aliphwanya kangapo konse ku North Kivu komwe zigawenga za M23 ndi magulu ena akulimbana ndi asilikali a boma la DRC. Gulu la nkhondo la boma la DRC likuthandizidwa ndi gulu la nkhondo lakumwera mu Africa la Southern Africa Development Community motsogozedwa ndi gulu la nkhondo la South African National Defence Force ndi asilikali aku Malawi ndi Tanzania. Ndi nkhani imeneyonso tafika mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la MEC likuwunikanso ngati nkofunika kubwereza gawo lachiwiri la kalembera wa voti. Zokambirana mnyumba ya malamulo lachinayi anaziyimitsa chifukwa cha kusamvana pa nkhani ya Asamiya Suleiman. Pali nkhawa yakuchuluka kwa ngozi mgawo la msewu wa M1 omwe aukonzanso. Ndipo mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko la DRC Felix Tshisekedi wakumana ndi mtsogoleri wa dziko la America Joe Biden yemwe akucheza ku Angola. Kuyenganiza mbiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Muna ndine Chisomenyoenda.